nin mung te paran bung kisa saikhnare de. Ani mungke modu jamatia, ani kami ke soilengta. Tini sing to oro nuka kebangma oro mana tibrasa oro kebangma mana sini tak borok ringne ro kani kebangma sini je tibrasa rong ne je karsel dress ok sumui sing oro kebangma nuka ingka obon bagai neng tam sana musung tang yo mah ke kutum ka obo tinin salo Tini ke ko World International Indigenous Day ini sempala lai to joto no sai mana tini Indigenous Day World Indigenous Day ke aman tui sing oro kuthon layo bang thaya phana sing joto no sai mana 19 konbin baye asuk borok bang niya aipon sing joto no sai mana ke chini o kanmung chunmung ro hangkai to sing siri siti ni simin sing kanai phaimani bagai sing teibu chini o kanmung chumaro no kusoti sanani bagai sing om hai khemang no ti sai kanglai tongnai no nang tei om hai klai sing khunung na nang ge chini do phana kare buini do phasi Indigenous Day go sewi tongkha amro bo sing sinan nang sing am bagai chini do pharno chini do borok no teibu si sarana nang am bagai ni sing om hai kanmung chumaro kei ma phailai baca jaga to sing nuka sini tibrasa ro obo mana sini kasla dong oborok dress ok oborok borok fulu kaya dress ok sumia oborok no neng te oborok no tam kok kesana musung bong ne bagai je chini dress no chunya kania am hai ke ngui tongai hamjai ngui tongai no bang sana muchu chini dress nge busuke nai thok busuke mochang jeng sai se sabai ya nai thok mani tia ba borok kania ngui tongkha ke borok hai ne kanani engthung phainai sal rogo nai thok ke chin dress no kanai chungai tongnani engthung bela bela hambai